Ifala hili KTV timabwesa mapulogalamu osiyanasiyana zochitika zosiyanasiyana m'Malawi muno. Chomwe tingakupempheni onerani video iyi mpaka kumapeto, osayiwala kupanga share komanso subscribe pano pa Lahiri KTV kuchimake kwa nkhani ndi mapulogalamu osiyanasiyana. Mukafuna kuti muziwe umboni zoonadi zenizeni, fikani pano pa Lahiri KTV. Pamene pa MCP gawo number 1 ndi imfa ya ndege. Gawo number 2 kubuchala ku UK pogula fetereza. Gawo number 3 ku Romania ku filling station fetereza. Ku pharmacy fetereza. Chimanga kubedwa bwadi maki matraka kubana wera sadziwika. Gawo number 5 ambiri ameada palamula kudachitika maskando kwa adimaki ku housing ku Ministry of Finance mundiziru zambiri anthu akadali ndi mipando ambiri ma MP lero kodi nkhani zonse zikavumbuluka MCP ikhala moyo mchifuatira didati achakwera posakha leader of opposition ku parliament asatenga anthu otchuka chifukwa anthu odziwikawo otchukawa alimvi milandu atenge anthu amene sadziwika anali kutali amene samawerengeredwa mipando ikhalitsa ku parliament ndi ina yotero. Koma akamatengera kuti awa anali otchuka mulamuli wa Chakwera nduna zikuluzikulu powatengera dzino otchuka awa achukitsanso powachotsa mipando muja chifune kuti milandu imene izibwera izikhudza anthuwa ndi palowa mndende. Kodi munthu akhali ku ndende amapitanso ku parliament kapena ngati ayi ndeti votaso madera amene achi kuvotedweraso nchiyambi chabe chachitholachi. Lafu Kasambala sanaphedwe ndi hule ayi sanapite ndi hule ku lodge ayi adamupha ndikukamusiya ku lodge nkumanena kuti waphedwera kunoko. Postmortem mene aphedwa Lafu Kasambala sidziwika iyo ilo ufinya nkupanga suffocate kufa chifukwa ndamene ali mulangizi wa Chilima pa masankhani za malamulo utha kuchoka nkukapanga alliance ndi wina bwino ndeti Lafu Kasambala kuti uyakamba cho North Korea apita kumaliro ndeti ununga ndege Chilima uja tiphera mu ndegewo ndifanana yankhula mawu audio yaitali imene idazungulira kwambiri Chilima adaphedwera. Zimene yankhula mmene muja zija ndi zimene zikutuluka lero chimodzimodzi mudabisala wanthu ndege ndamene anaphachi na Chilimachi ndi anthu enachi chifukwa amadzionera kuti kangophaka Lafu Kasambala uyu ndi best friend wake Chilima apita kumaliro muzivute zitani. Komanso kumayenekera kupita anthu aboma monga Chimwendo Banda munduna wake Minister of Homeland. Chimwendo Banda adali pa list yokwera ndege yoti apite kunkhatabe kumaliro. Koma ali munjira adauza kuti musakwere ndege yadzaza pamene mundege muli anthu 9 mmakwera anthu 18. Uyo adauza Chimwendo Banda kuti asakakwere ndege yadzaza ndamene akudziwa pa filimu onse yani kaphedwe ka anthu kuti Chilima anafa bwanji ndi anthu ena 8. Ni nkhani zazitali mazonse zivumbuluzika ndi muyembekezere kunena kuti iye ayizuchitika chifukwa cha Zandale iye achititsa Zandale inde kaya zidachitikanso chifukwa cha Zandale ndi Zandale amene angadziwerusize ndani mundi mundale momwemo zizidzeranso momwemo chifukwa mphamvu ziyadali nazo zija Zandale zija lero zindi anthu wena ena azigwiritsanso ntchito kufufuza zimene andale ena adachita zachipongwe. Boma limagwa chifukwa cha anthu andale kachitidwe ka zinthu. Boma limatha kuoda zinthu kunja nkubwera mdziko koma mudzina la munthu kumene kuja kuli kuba kosaonekera ndezikamamba kuvumbuluka kuponera kuti inu apa munaoda mafuta inu apa munapatsidwa mafuta aulere kuchokera ku DRC komanso sadali aulere Achakwera adasinthanitsa asilikali ndi mafuta yowa nkutenga mafuta 31 million liters yowa nkupereka asilikali ku dziko la DRC kuti azigwira ntchito yothana ndi gulu la M23.
koma mafuta aja atabwera mu dziko la Malawi sanabwere ngati akapita ku boma ayi, anabwera mu dzina la Achakwera. Ndi Achakwera aja nkugulitsa boma, kapena atagulitsidwa ndalama adatenga iwowa. Anachita ngati achita business pogwiritsa ntchito katundu wa Malawi ndi force ya Malawi Defense Force kuyitumisa ku dziko la DRC nkupatsidwa mafuta, koma mafuta aja mwini wake nkukhala kuti ndi Achakwerawo. Ndi chifukwa ana awo opezeka mabilioneya sadali president, koma abambo awo zosokonekera zonena kuti zikamachitika kwa anthu amene sadziwa china chilichonse, samva kapena sazilondoloza, azizimva ngati kuti nzandale. Aziziveka choncho kumene chifukwa adagwiritsa ntchito ndale politics mphamvu zimene ali nazo poononga dziko. Nkhani ya mafutayo ndi imeneyoyo, koma mafuta aja adabwera mu dzina la Achakwera. Atagulitsidwa mafuta aja ndalama zidapita kwa Achakwerawo chifukwa adabwera mu dzina lawo. Ubatu kuonera kuti akanakhalanso mu 5 years ina akanakhala ma-trillionaires. Ndi chifukwa agula nyumba kuchanu ku Dubai, ku UK, ku America, agula zinyumba mu South Africa momwemo, agula zinyumba madoba ina agulaso zinyumba. Koma izi sitiziona, ndiye tikapanga focus kwambiri pa zinthu zoti sizingatipindulire, sitidziwe china chilichonse, tizingochita focus udani wa chipano umene tili nawo. Kodi awa unonga bwanji acho